היום יום י"ב ניסן, וואס אין די יאר תש"ג איז דאס געווען שבת הגדול, זאגט ער אז די הפטרה פון יענעם שבת איז געווען פרשת מצורע, ליינט מען די הפטרה פון וארבעה אנשים, ביי אונז פירט מען זיך נישט צו ליינען א ספעציעלע הפטרה פון שבת הגדול, נאר ווען שבת הגדול איז חל בערב פסח שחל בשבת, אבער אזוי גלאט אין א שבת הגדול ליינט מען די הפטרה פון די סדרה במנחה עבדים היינו. ביי מנחה פון שבת הגדול, נאך מנחה פירט מען זיך זאגן דעם נוסח פון עבדים היינו. מזמן יציאת מצרים נקראו בני ישראל צבאות השם. פון די צייט פון יציאת מצרים ווערן אידן אנגערופן צבאות השם. ההפרש בין עבדים שנקראו כן בני ישראל וצבאות, וואס איז דער חילוק צווישן דעם ווארט עבדים, קנעכט, וואס דאס איז דער נאמען וואס אידן ווערן אנגערופן, און צבאות, סאלדאטן, ארמעי, וואס דאס איז דער נאמען וואס ווערן אנגערופן אין יציאת מצרים, הוא, עבד עושה עבודת רבו, א עבד טוט וואס דער אדון, וואס דער, זיין, זיין אדון, זיין באלעבאס הייסט אים צו טון, ובזה כמה דרגות, נוקב מרגליות, עושה שאר מלאכות, עושה מלאכות פשוטות, אין דעם קען זיין כמה וכמה מדריגות, ס'איז דא א עבד וואס ער ארבעט מיט מרגליות, מיט בריליאנטן און פערל, ס'איז דא א עבד וואס טוט אנדערע סוגי מלאכות, ביז ס'איז דא א עבד וואס טוט גאר די פשוט'ע מלאכות. ויש בזה יגיעה ועמל רב. מ'דארף טאקע אסאך הארעווען אין עבודת עבד, אבל אין זה ענין של מסירת נפש. אין עבודת עבד מאנט זיך נישט קיין מסירת נפש, זיך איבערגעבן מיט א מסירת נפש. צבא אבער הם עבדים שעובדים ביגיעה רבה ועמל ובמסירת נפש. א איש צבא, א סאלדאט, ער איז נישט נאר אז ער דינט מיט א יגיעה רבה, מיט א עמל, מיט א הארעוואניע, נאר אויכעט ער שטייט שטענדיג אין א תנועה פון מסירת נפש, הן במלחמת הגנה והן במלחמת תנופה, סיי אטא די מלחמות וואס מען דארף שטיין על המשמר אויף אכטונג געבן, און סיי אטא די מלחמות וואס מען גייט ארויס מיט א תנופה אנטקעגן דעם מנגד. ועומדים על משמרתם בתכלית התוקף מבלי להתפעל מהמנגד ושונא. דער איש צבא, דער סאלדאט, דארף שטיין על משמרתו, דארף שטיין אין זיין ארט מיטן גרעסטן שטארקייט, אויף נישט צו נתפעל ווערן פון די אלע וואס שטערן, און די אלע שונאים. ועבודתם זו אינו ענין של השגה, כי הם מתנהגים על פי הוראת מצביאם. אט א די עבודה, דאס איז נישט קיין עבודה וואס מען טוט מיט א אופן פון פארשטאנד, א איש צבא, זיין ענין איז נישט דער פארשטאנד, נאר אלץ וואס ער טוט איז פאלגן זיין גענעראל, אט א דעם וואס הייסט אים און ער פירט אים אין די מלחמה. והנה, נשמות ישראל במצרים היו בתכלית השפלות בעינויים קשים ומרים. מיר געפינען אז אידן זייענדיג אין מצרים זענען געשטאנען אין מצרים מיט די גרעסטע נידעריגקייט פון שוועריגקייט, דורכגעגאנגען די גרעסטע ביטערסטע און שווערסטע עינויים וואס מ'האט זיי דארטן געמאכט, מ'האט זיי דארטן געמאכט, געגעבן זיי די אלע שוועריגקייטן. ועם זה לא שינו שמם ולשונם ולבושיהם. פון דעסטוועגן האבן אידן נישט געביטן נישט זייער נאמען, נישט זייער שפראך און נישט זייערע קליידער. ועמדו על משמרתם בתכלית החוזק, זיי זענען געשטאנען שטרענג אויף היטן זייער פלאץ מיט די גרעסטע שטארקייט, כי ידעו שהקדוש ברוך הוא הבטיח לגאול אותם, זיי האבן געוואוסט אז דער אייבישטער האט צוגעזאגט אז ער גייט זיי ארויסנעמען פון גלות, והמתנהג כזה במצב זה הוא מצבא השם, דהשם עוזרו בדרך מלמעלה מן הטבע בטבע, איינער וואס פירט זיך אין אט דעם אופן, זייענדיג אין אזא מין מצב, איז ער שטייט אין אזא מין שטארקייט, ער איז דער וואס מען קען אים אנרופן פון די צבאות השם, ער איז פון דעם אייבערשטנ'ס ארמעי, און דער אייבישטער העלפט אים, און ער גיט אים כוחות אין אן אופן פון למעלה מן הטבע אין טבע. דאס הייסט ער טאקע באקומט כוחות למעלה מדרך הטבע, און דאס אליין טוט זיך אן אין טבע, אז אין טבע גופא פירט זיך ביי אים די עניינים באופן פון ברכה שלמעלה מן הטבע. איז ממילא זאגט דא דער רבי בקיצור, יא די נקודה אז זייענדיג פון יציאת מצרים און דורך דעם וואס אידן זענען געשטאנען במסירות נפש בכל התוקף אויף נישט בייטן זייערע לבושים אין מצרים, נישט בייטן זייער שפראך און נישט בייטן זייער נאמען, איז אט אט די מסירת נפש האט זיי אוועקגעשטעלט אין דעם מעמד ומצב פון צבאות השם, און דאס דאס האט זיי ארויסגענומען פון מצרים, און דערפאר ווערן זיי אנגערופן צבאות הוויה. איז מסתמא דאס איז דער טייטש דא, וואס ער טייטשט דער ענין פון צבאות הוויה, הוויה דאס איז דער נאמען פון שם הוויה, וואס דאס איז דער למעלה מן הטבע, און דער למעלה מן הטבע טראגט זיך אראפ אין צבא אין די לבושים פון טבע, ווארום צבא דאס איז דער ענין ווי אזוי עס קומט אראפ אין, ווי די גמרא זאגט אז צבאות דאס איז דער נאמען פון דעם אייבערשטן שנלחם עם הרשעים, עס קומט אראפ דא אין דער וועלט דער למעלה מן הטבע אין טבע.